Timor-Leste iha kooperasaun di'ak ho Estadus Unidus Amérika kona-ba kontrola atividade peska ilegál iha Tasi Timor. Sábadu loron 27 fulan Abríl tinan 2024, hala'o meza redonda ho tema Kondutu Legalmente Operasaun Marítima iha Pantai Kelapa, Dili. No atividade ezersísiu ne'e hala'o durante loron rua, no antes ne'e membru marítima sira-ne'e tuir ona formasaun iha Sentru Operasaun Marítima Hera. Durante ne'e, komponente marítima iha kooperasaun di'ak ho Amérika, no sira mós hanorin timoroan sira atu kumpre mós lei internasionál ne'ebé iha, bainhira prende peska ilegál iha Tasi Timor. Liuliu sira ne'ebé halo servisu iha tasi, hanesan peska, polísia marítima, komponente navál, inklui diresaun transporte nian, kontaktu malu bainhira hetan informasaun ruma hodi atende ho rápidu. Sira atividade ida-ne'e ezersísiu ida ke loron rua nian, mas antes ida-ne'e sira mós iha formasaun ida iha Sentru Operasaun Marítima iha Hera. Dia 29 sei halo tan, hahú tan formasaun ida iha Hera nafatin. Ne'e kooperasaun ida ne'ebé ita ho Estadus Unidus, ne'ebé sira hakarak hanorin ita-nia ema liuliu atu komprende keta ita prende ilegál ruma iha tasi karik, ita tenke hatene lei sira-ne'e, ita-nia aplikasaun ne'e bazeia ba lei internasionál, bazeia ba ita-nia lei doméstiku, i depois atu oinsá sira bele hatene iha interajénsia. Por ezemplu, ita-nia ne'e, sira ne'ebé hotu-hotu servisu iha tasi, liuliu iha peskas, polísia marítima, komponente navál, ho transporte nian, sira servisu iha tasi ne'e, oinsá sira bele kontaktu ba malu kuandu iha informasaun ruma mosu iha Sentru Operasaun Marítima iha ne'ebá, informasaun iha ona, oinsá sira bá halo operasaun karik, kontaktu malu hamutuk, oinsá sira bele halo operasaun hamutuk. Mais ou menus, ne'e sira aprende iha durante. Mas liuliu sira tenke hatene mós regras ne'ebé internasionál bele regula no sira. Sin, ne'e mós preparasaun ida ba instalasaun marítima autoridade nasionál. Ne'e mak ami muda ona mai edifísiu foun ne'e, ne'e Ministru, Sua Exelénsia Ministru da Defeza deside, Autoridade Marítima atu fila fatin ne'e para komesa halo nia knaar. Hahú ohin ba ohin. Agora koordenasaun di'ak, iha governu anteriór, iha até mai governu ida-ne'e sei di'ak. Iha mudansa uitoan ba ninia ema, tanba estrutura kuandu polítiku muda, estrutura mós sei muda malu. Ema ne'ebé uluk xefia, fila fali ba dala ruma ajente baibain, ema ne'ebé ajente bá fali iha leten ida-ne'e maka mudansa iha ne'e, mas la iha impaktu ba iha kooperasaun ne'ebé ministrus, ajénsia sira halo, ministériu sira halo, hodi bele funsiona iha autoridade marítima. Agora mak atu funsiona. Tanba de'it, primeiru fatin. Kuandu fatin iha ona, signifika estuda oinsá halo nia estrutura, para depois koloka iha fatin. Depois kuandu koloka ona iha fatin, mak foin haree oinsá planeia para halo nia servisu. Mas ita-nia Sentru Operasoens Marítimas ne'ebé agora iha Hera, 24 horas akompaña atividade ilegál hotu-hotu ne'ebé akontese iha tasi. Só ke falta ita seidauk iha meius, kapasidade para bele halo operasaun. Komandante Komodoru mós apresia ho liña koordenasaun di'ak ho Autoridade Marítima, ho ministériu relevante durante ne'e, dezde mandatu oitavu governu to'o agora. Portantu, Sentru Operasaun Marítima Hera nafatin halo nia funsionamentu, kontrola atividade peska ilegál iha Tasi Timor. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.